Ambai hasil Triprani bebak di Purwokerto. Ini Korbu Press Club nengai seng press release ebak press meet kana nangka abake upti hai. Lai thangnai August salni 20 of August 2024 ni sal mariwo. Hasil Triprani lupurok kebangkugno saiman na Isaku gurok saiman yapanangi mano takuk biramani Tripura bani puskini naira thangthani dabai ko daltui thangmani piaba asomsa ha baiklai bopop jakha Koru Press Club ni team rok thangai chubachu reikha bihik songari bihik khorsa tongjawo inke bihik sengjapro Koru Press Club ni borok thangthuru bihik kaisa kok samani tongo Koru Press Club ni borok no besayni background kong sapan laina mojong jalok nai जों bebak pok no chetri nai mani yagono जों saiman kha police rok bo background police rok thangkha piaba hathai asuk kotorma nugui pusta phano salia thangpai kha oke haipono jora kisa nangai mana aboni bagi extra budget rok bill rok sinano nangnai abdir ke khanaka ke mas 2 mas hai nangan nai salang mani kok जों khanaka ar ni kam rok kuptei Okay, Korbu Press Club wansu ka abono belai no kha nangja kacheng takhok biramani ni thik no sung wansu laika sung Korbu Press Club ni beba adong rok sung wansu laika abono tei sung Komulung Press Club bai salaika salaimani ya gono abte ekeno salaika hathaile belai kotorno abo 2000 sara bosibodiya a halakhi biwi takhu biromane ni ma buthilo tiklai manani inke haipono sung Korbu Press Club ro wanchu ka sung Korbu Press Club ro jesuk manchak sung arok lainai abono mangkthi kurikari nani 2000 no sung tubungno wanchu khan ka 2000 telang thang wakhna wanchu khan ka 2000 thangai aro wakhna ni kuno possible nohoria aro sobinani opta kuno lama sikre sung wanchu ka sung thangai mangkthi khurani chai toknai piaba haste Triprani lukurokno kaisa sanamu chungo a hathai asungna bango 20-25 jon Thano se tumuno jorino sal bai horbai kuri tong thano se sapta 10-15 din rok nangnai eba tal saphano nangai mano asuk ha kotor te ha siminia holong da bo haino belaino kotor tongo aro abo wanchui thang sana thang angke belaino muni kota Korbu Press Club rok opti haite je yak sena nai mani a hano nornai nei je sung wanchu lai mani belaino muni kota aibono Korbu Press Club hasil Triprani luku rokno koina mujumo जों फाइनाय Monday ini Saturday last 31 August September 2 tarik 2nd of September ni di porkata ni 10 am ni simin जों hak furnai ni जों wanchu laika जों kuriman nai de manya जों saimanya phiaba जों je sik mancha जों sai toklanai abni loge hasil Triprani job to bebang lukurok no tam kesa kormo kharang ang bebang no koinai sing saimano lai thangnai 19 August ni simin kebang mani no wak thika tok thika pun thika borok thika piaba a thijanai rokle mangkthi phano mankha bi nok baijanai rok ba ahino boni bihi busabai jesu phano theng nok pugrok bai phano busabutei joto kaham kurung tangmani bagi tunglung kha tei thine rok ba haino boroni mangkthi rok marpika piaba takhu biromani Tripura le half of jagai tini bai thimani 11 days ka kha bele joto busabutei nokhu baijak phano malmata tungjak phano thijak phano kuthirok manai isale bukha kasang khana inkhei chini bukhukle busaini mangkthi jepro ba puskini thangmani jorao ba kaham khe nugrukliya na inkhei जों wanchuka chini khaganang maya ganang hasil Triprani lukurok no bo je somoy biromani Tripura je somoy puskini bo
drain selamnani bagai thang afur bihik adini busai ni mokhang nairek jaiga rok phanang khana mani maimi sumui tongo ni khanao bobu sawi mania abono chini paithak ni kokung khana nai mania na abono chi paithak ni khana nai tiaba nukja khatamo apun jimin busai biramani tripura jagai thimani yagulo no sinuglia aboni bagai bekring koksa bihik ni kok adini tripura ni muchung mani hai bekring kongsa phano de sung khurui kari laiman laino bahan rok bok te ke engkha sung saimania kisisa phano de yaksi kongsa phano sung kari lai sung khulugi mano sung aboni wansum sung naharka beba press club ni members khumulung press club ni members song khoboi tebo tongo sini unglogo sung samu tangna subanai na ki sung thana nayo sung kem ni oro no rai rok kagala sung nije no mairong moi khuteng mai rok telang sung thanglai aro no hor thulainai abte klaino salokhe sung kasalainai horke sung kasalainai salokhe sung mangkate khosalainai search operation sara thaka ke mangkate manya sat ni bagai tumun a hathai tolao tongui tong khangke sung a mangkate no phurei takhuk biramani tripurani mangkate no khurei bukhuk adini no sung dani bagai jeng wansung na harka haino hai kobumung tongnai hasi tripura lungkurok no khairo gei jeng koruk press club jeng busuk tongba jeng 10-15 jona siminse jeng busula hatani nanai jeng hatanani boloi kurino haifono jeng busuk man jengsai tongnai loge tumuna hasi tripura ni beba dalbidal thani lungkurok jeng no suba khangke aroni masa aroni magnai kesa kormo no badui hoda bai hoda no theglai man no badui aro tumuno suba lai thangke jeng bukhuk adini no mang ketika rei man nai nai khaklayo asuna tinini press meet jorono no hambai